to jest, oczywiście, że cenimy normy i starannie je przygotowujemy i przyglądamy się i to, co w Ewangelii Gaudium jest takim fragment papieża o szacunku dla norm, o przeglądaniu tych norm, udoskonalaniu tych, które mogą się zmienić. Natomiast dojrzałość polega też na umiejętności ich wykorzystania. To, że ta norma jest dla mnie doradcą, oczywiście muszą być. Nie byłoby drugie skrajna pozycja, żeby podważyć w ogóle normy, to szaleństwo. I te normy trzeba starannie przeglądać i starannie je uzasadniać, rozumieć i dojrzale wykorzystać. Dojrzale wykorzystać jako tych doradców, które służą budowaniu głębszych przyjaciół. Ale w głównym centrum jest to słowo więź, przyjaźń, coraz głębsza i głębsza. Jeżeli tak stosuję normy, żeby temu służyły, a nie niszczyły.